Tigana nayo tukene kase bunge ya Nyaribari chache itukolia lero nigo mugumerere bwe county ya Kisii omusike Donya Doris Aburi agendera niganga yayo kugendera gusegeta na gusira ababundi imeye county ya Kisii azeba konyara bakonyora amasakara ali yengenjo aganiria semeremo yabo ya kiralituko roboti oru rwaliganirwa no mulikito Daniel Ontiri. Nase bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii asomo imendere pwe county ya Kisii omusike Donya Doris Aburi ara umuyega wokoyena na migelyo asababundi kubasegeta semeremo na kuba certificate chemeremo yabo inse yekiombe kya National Construction Authority NCA muyega okoreka se skuru ye secondary ya senior chief Musa Nyandusi meya Kigati umuyego igani ngubwekeranwa na barai au igati abo omu MCA we ward ya Baracho omusike Ibrahim Ngubo Musike Boss Maira oyokabera mu MCA we ward ya Kyogoro Musike Samuel Apoko abwaso bwamo baikaso moyego igabo haso gosegeta ababundi abaiga ukwana chinga kecho Musike Donya nigamenta buna ekiga nigetambo kirikia haso gokonya ababundi hasi county ya Kisii kubaro beli miremo yabo na gwanchirwa gokore miremo hasi chinsemo au inse yekiombe kyo igoto atalire chifundo chi constituency banyolire ntu abwate criteria nga rangeri nyarebe rangeri to atangasete bonsi inchuo igoyo tacheti nero ekegara ntu begeta matangaso ase radio na ndo kabeka matangaso ase social media bono achifunde chitwara gosoma na chirocho ebagote banende mbategete certificate ya TVET na ndo twaigwana nire enchera bagocha kugendera liso that babe comfortable ali ase bagokore gasi batali goteneniwa etambo kirekega boigo nigo kyagokia egati ya barayi bande abo bakwanira obuya bwechibundi kwelikia sekiombe kiga buna mbachigwanchirwa na tebaligo chikomenyekwa hasi chinsemo au hasamaga chagokoreka certificate ya NCA. It is one of the requirements egaro toke site utakiro otuale igenege ndekia mama county akorire genya samusesenye na bali banyone certificate ye egenege ndobona komena karo miaka ne miaka mogende mujimokero asibia moge digari sakara litwe rulisaleke egereke bamunega tambuliso egakaro goikase site kine kyogosabwa ababundi boigo batebaiga fundi konya to chandege to tole isigo tukorani siye twamenya ko mna bayibi bali bakoiba gose mna bali abengia marwa bon to no bale munga bone gasto chigokora to kora no bale mu omongino into to bekire biya na ne to munya biya mono asoko gendo onyuma achimaya egende kia sumbuire for the last 36 years na worked for 36 years ndabwati kende biano mwana ominto igambune encheremo yoko ene kibuna ababundi na barabo banyolire enchera bakobeke megati hasemesa hase chiamate cyabo wego kyania imibasokano no gosira kwa magima yegocha kubwatekana no bwaga cyubobe no kugwa kwa magacho ikyo kyagendere koleta hasale nene hase chinsemo au na munasama tukabwango iga ene kati yemerobaliho mwemendere pwe county ya Kisii omusike Donya Doris Aburi agendere kobeka bunenchiremo yoko ene kibuna uroberie sector y'abakora emirimo nako ene kibuna berikirie inse kiombe kya NCA National Construction Authority ngobaderegeta seni kyagatembe kurega se bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii literane nguruko Daniel Ontiri.